Ya ta mas o menos tres siman cu a introduci e BBO bij de grens. Ultimo biaha nos a mustra riba e hecho di e consecuencianan grandi cu esaki lo tin pa nos comunidad. Awe nos ta mira e realidad cu ta biba tambe den nos pueblo, caminda cu prijsnan, mi ta tende hopi biaha discusion ariba supermarketnan y ta purba di informa nos comunidad pa wak rond, pa bo wak unda bo ta shop, etcetera, etcetera, pa loke ta trata supermarket y cuminda. Pero ta tur caminda cu bo bay, vooral den e dianan aki cu scol a cuminsa di nobo, articulonan pa scol, paña pa nos pa nos hendenan akinan na Aruba. Si bo mira e consecuencia dramatico cu esaki tabata tin, ta mustra un biaha mas cu e decisionnan cu ta wordo tuma sin cu ta duna e espacio necesario pa por discuti ariba e temanan aki, e unico persona of e unico grupo den nos comunidad cu ta carga consecuencia di e decisionnan aki ta e comunidad su mes. Ta e personanan, ta e habitantenan di pais Aruba cu un biaha mas tin cu bay paga entre cuarenta cu sesenta miyon florin adicional cu gobierno ta bay saca for di nos comunidad. Pakico mi ta trece esaki awor trobe dilanti? Dos siman pasa m'a lansa e pensamento y e idea y a haci un suplica na gobierno di Aruba, na tur partido den oposicion, sea cu bo ta den parlamento of bo ta pafo di parlamento, Lamentabelmente atrobe bo ta mira tur esnan ku ta papia di un politika nobo no ta gara e petishon aki ku a sali pa nos kumsa diskutí ariba gastonan di gobièrnu ku mester wòrdu bahá, kontrolá i evitá den futuro ku mas di e tipo di medidanan aki ta bin ariba nos komunidat. Kosto di bida akinan na Aruba ta haltísimo. No tin espasio mas pa nos komunidat. I nos no ta papiando kinan di popularmente bisa bo ta bai krea pobresa, no ta kuestion di papia popularmente bisa bo tin un grupo den nos komunidat ku no por karga e konsekuensianan di e medidanan ku ta wòrdu introdusí, pero e realidat ta simpel, tur hende na tur nivel, henter nos komunidat ta sinti e preisnan enorme ku a bai haltu i e gastunan di kosto di bida i di hasi negoshi akinan na Aruba ku praktikamente no por wòrdu kargá mas. Tur konsekuensia ta pasa pa nos komunidat. Ki medida ku wòrdu introdusí, ki ahustashon ku wòrdu tumá ta un peso adishonal pa nos komunidat di kada un di nos konsiudadanonan akinan na Aruba. Simpelmente preis di awa ku koriente nos no por biba kuné mas. Preis di tur loke ta trata produktonan nesesario pa nos por biba, nos no por ku e preisnan aki mas. Kombustible, gasolin, nos por papia di awe ta subi, mañan ta baha, pero realidat ta ku durante e ultimo añanan aki el a subi dramatikamente. I mientras ku no tin diskushonnan ta andando di kon nos ta bai redusí gastunan di gobièrnu i hasi e aparato di gobièrnu mas efisiente, i aki mi ta papia di tur polítiko akinan na Aruba, manera mi a bisa biaha pasá, nobo, yòn, generashon bieu, dinosourio òf tur esunnan ku ta kere ku nan ta drenta awe den polítika, E yamada na kada un di nan pa ban mira kon nos ta redusí gastunan ku tin den gobièrnu. Ban hasi un diálogo nashonal den momentonan aki, no mañan, no otro siman, no otro luna, no ora atrobe mester binti, trinta, kuarenta mion pa saka for di pueblo, pero awor aki yama tur hende huntu. Laga nos tin e grandesa komo polítikonan di bisa ku nos ta welen pa sinta huntu na mesa. Haciendo e invitacion na gobierno di Aruba. Aki no ta cuestion di ataca mep, aki no ta cuestion di ataca avp of calke un di e partidonan nobo den of pafo di parlamento. Ta cuestion di atende cu un situacion cu e pueblo no por atende cune. Si e pueblo por a bisa mi ta bay baha mi costo di bida, kere mi na la hacié. Nan ta depende di instancianan, di gremionan, di e cuerpo politico di Aruba pa e cambionan aki por tuma lugar. Dus ningun otro caminda cu no ta gobierno y e gobierno di turno ta e gobierno cu ta den coalicion na e momentonan aki mester haci e prome paso di bisa cu nos ta bay sinta hunto, yama tur hende na mesa y manera mi a bisa biaha pasa tin no un, no dos, no tres, ta cantidad di caminda tin den gobierno, ta boluntad bo mester tin, nan a bisa mi no usa e palabra cohon mas pero bo tin cu us'e pasobra esey ta e palabra pa demostra E e e e kurashi ku komo polítiko bo mester tin ku mi no ta pensa djis ku aki dos aña na binti 25 tin un elekshon ku mi tin ku wak kon mi ta pará p'e. Pero mi tin ku pensa riba mi futuro generashonnan ku aki dies aña tin ku biba di dje, aki binti aña tin ku biba di dje, di e desishonnan ku mi ta tuma awe. I p'esei nos a papia ariba redusí gastunan di gobièrnu, nos a papia entre otro riba ideanan, mi tende yun hende, mi wak un muskita bula, nos tin diesdos pa diessinko hende indokumentá na Aruba ku no ta paga azv, ku no ta paga SVB, no ta paga belasting kinan na Aruba, nan no tin niun kuenti banko, 15.000 hende minimo na Aruba ku no tin niun kuenti banko pa nan pone nan plaka riba dje pa nan por hasi i partisipá den ekonomia di pais Aruba. Pero nos no tin niun hende ta hòrtando efo, nos no tin niun hende ta bibando bou brùg, nos no tin niun hende ta bibando bou di un palo, nan niun ta muriendo di hamber. Dikon? Pasobra tur ta trahando. Pero nan ta trahando pretu, nan ta trahando den kas di hende, den mesun rubiano, nan ta trahando na otro kompatriotanan, nan tin un tienda na nan kas, nan tin un negoshi na nan kas, nan ta kòrta huña na kas, nan ta pinta huña, nan ta drecha kabei, nan ta traha den konstrukshon, nan ta traha na restorantan, na hotèlnan, na ofisinanan di abogadonan, dòkternan, tur kaminda nan ta traha, indokumentá i no ta pagando azv, no ta pagando SVB, no ta pagando belasting i tampoko tin un kuenta di banko pa partisipá na ekonomia di Aruba.